Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Siz tanıyabilir miyiz? Ben Zeytinburnu'ndan geliyorum. İsmim Ümit Ata. Ne rahatsızlığınız vardı? Alerji vardı, kuru öksürük vardı, aşırı derecede öksürük vardı böyle. Alerjiye bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyor? Ya alerjiye bağlı konuşurken, yürürken hele mesela çok yürüdüğüm zaman aşırı derecede öksürük geliyordu böyle konuşamayacak şekilde falan. O yüzden gelmiştim yani sebep buydu yani gelmemin sebebi. Peki alerji için tıbbi tedavi gördünüz mü? Çok aşırı derecede tıbbi tedavi gördüm yani. Yani nasıl diyeyim ben size? 4 ay boyunca mesela hiç durmadan ilaç kullandım. Antibiyotikler kullandım, şeyler kullandım ama hiç geçmedi. Hiçbir şekilde geçmedi. İşte en son buraya geldim. Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz? Bitkisel ürünleri ben 3 aydır Panax setini kullanıyorum. Devamlı çayla, bitki çaylarını kullanıyorum. Yani şu anda iyiyim. Herhangi bir şeye rastlamadım yani daha önceki seneler gibi. Panax'tan şöyle faydalar gördüm ben. Mesela yürümede rahatlık. Ondan sonra bir böyle yani güçlenme, böyle şeyim geçti, halsizliğim geçti. Yani buna bağlı çok faydalar gördüm. Mesela uyku düzensizliğim düzeldi. Uyku düzensizliği vardı. Yani bu şekilde faydalar gördüm. Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz? Doktor Ömer Coşkun'a teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.